Oro to emni problem kwrwi, vote santipurno babe no wngkha. Oro 90% above vote casting wngkha. Chini vote oro jaga close wngmani pore phataro kisa misa borok kisa kok sakana hwnkana. Abo to chini polling station bisingo kunu hapmai borok mato se bo. Aro to tight security tongo, security bai staff bai tabo sealing sam khai tongo, tamo bising kutulnai borok oro kunu problem kwrwi, kunu report kwrwi ani thani. Ang to lama twi sector ang sob somoi guri tongo. Emle tamo wngmani abo? Abo hai to ang kunu report maya. Nukmani, tamo nukmani? Ani thani to kunu nojor kwrwi. Hwnkhe sabo nukha? Abo sabo nukha, abo tabo ang tam sanai. Je nuknai bakhe nukha ang simi, ang to ani je visit time o ang oro kaham nugo, borok rok vote rwnai rok bo santipurno babni bachai token issue wngkha aro, somoi mote 4ta ni bisingo vote rwi manliya borok token o issue khaikha. Jara bachai tongnai line, oro token naphuru prai 100 kasa kasi borok token nakha. Erpor to kunu oro ang report maya. Hwnkhe je tabuk sir song SPO phainai rok, mane bahai khe khobor khwnai borok phaikha, sabo khobor khaikha? Tini to poll day, nichoi area o onek kichu bising bachang wngwi pha mano, abo bagwi borok phaikha na borokni security ni beparo. Elaka santi purno tongna bagwi borok phaikha na ta. Hwnkhe nwng lukurokno tamo kok kwchana muchung tini oroni je polling agent? Ang borokno sana muchungo santi purno babe vote rwdi, kaham kheno paikha oro susto babe, obo tong kwchang halok tongthung, jotono takhuk bukhuk kwthalai tonglaidi, obono ang sana muchungo. Hambai.